Allah gi nabi gi sunayatni kanagum singna mi unanabagi damakta khallaga namaz solaba mahakna shirk tawrabani kanagum singna mi unanabani khallaga sadaqa piraba roza helaba hajj chatlaba zakat piraba mahakna shirk tawrabani hay Allah gi nabina do huziki matamda mi unanabagi damakta hajj ta chatlasu umrah ta chatlasu sadaqa ta pirasu mi awabada mateng panglasu photo namdana media ta thagatliba singa se yamna fattaba thabukni ani subamana photo kapasisu Allah taala na yamna sawbo polamamni Allah ge nabina tingami photo kapiba miyosing jannat changloi haina photo kapliba miyosing jannat changloi aduna ikoi yariba makai ikoina tawzariba afaba thabuk khuding makse khumjillaga makufta thamsi miyamda uhallu shishu tawrushi aduna mi unanaba tauba thabuk asi tawrushi ikoina tawzariba khara du bekar tagani Allah ge mangda niki mahi sawab phangloi Allah na amal ge tawfiq nabi boisan